Sí, bèrdat a resultá ku ta tin un notisia den prensa i mi tin ku konfirmá ku e loke ku ta den prensa aki ta kuadra. Ta asina ku pa basta tempu kaba AFO ta purba di sinta na mesa ku e gerensia ku tin na Casa Manita, pero di ningun forma e kos no ta funshoná. Bo ta konstatá un falta di konosementu, bo ta konstatá un falta di respetá reglanan di organisashon, di maneho, bo ta konstatá un un aktitut di ta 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 nan ta manda, niun regla no ta konta, ta loke ku nan determiná esaki tin ku tuma lugá. Anto bo ta mir'é tambe na e struktura dje organisashon aki, pasobra e hendenan ku ta den e direktiva aki ta nombrá por bida. Keme esaki ta nifiká ku bo mes por saka bo konklushon ta kon e kos ta bai. Ta bèrdat ku bo tin algun trahadónan pedagógiko ku tin ku atendé ku algun hóbennan di nos komunidat ku tin sierto problemanan. Pues e hóbennan aki básikamente nan ta biba henter siman nan ta biba einan i nan ta sali for dje nan bai skol i di skol nan ta bolbe bini nan i nan tin ku haña nan kuido, nan tratamentu, nan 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 guia etsetera etsetera. Anto último aña òf último periodo sigur bo ta bin konstatá ku e lidernan pedagógikonan ku ta hóbennan, damanan hóben ku a hasi nan estudio ku sa ke kos ta ta señalá diferente situashonnan ku no ta korekto, anto esaki no ta kayendo den bon tera. Pero tin un otro esho ku nos mester para ketu na dje, pa bo duna kuido na algun hóbennan ku difikultat den e siensia di organisashon bo mester por manehá bo personal tambe, bo mester por duna bo personal e kuido nesesario pa nan na nan turno nan por duna kuido na e hóbennan. Anto den e manera ku ta atendé ku e personal den momento aki ta un kos inkreibel. SOW ta den, Landsbemiddelaar ta den, Ombudsman ta den. Tur hende ta den, pero un por keda kla.